Mienh muoz aac, mienh muoz doic mbuo gorngv waac daaih naaic gaax yie, zoux haaix nyungc doqc sekv-sekv nyei mv haiz yie gorngv gouv faan gouv bun ninh mbuo muangx, se ninh mbuo zuov jienv muangx nyei gouv nor. Mienh muoz aac, laengz zingh mienh muoz doic mbuo gorngv duqv kuv waac daaih mbuox yie oc. Mv baac mv deix caamx naaiv yie gengh haiz mv nangc maaih ziangh hoc. Mv baac gauh fong yongh deix lorqc, yie naaiv mingh daaih lauh lauh yie se gorngv diuh baav faaux naaiv bun mienh muoz mbuo muangx. Ih hnoi naaiv se lengc jeiv nyei borqv mv deix i diuh gouv bun dauh haaix nziaauc doic oc. Ninh yiem go nyei, ninh gorngv mbuox yie, mv deix i diuh gouv naaiv haiz horpc haic ninh hnyouv, ninh haiz kuh muangx nyei, gorngv hec maaih ziangh hoc nor, dorh daaih borqv daaih fungx faaux naaiv bun ninh nor. Hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo mv nqemh eix duqv zuqc muangx nyei nor, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv dauh haaix nziaauc doic muangx oc. Ih zanc mv diuh gouv naaiv ninh mbuo gorngv loz-hnoi maaih dauh dorn nor, ndau wuov caux ninh maa ninh die yiem. Ninh maa ninh die mbuo ziangh seix mienh duqv ninh nduqc dauh dorn hnangv, jomc nyei, yiem norm laangz dorn nor mv ndongc haaix hlo. Ninh mbuo maaih nduqc nduqc nzong ndeic hnangv, zuangx duqv mbiauh yaac mv maaih daaih zuangx diuh nyungc aqv. Hnyangx-dong dorh nzong ndeic daaih zuangx mbiauh zoux hnaangx nyanc liuz, mv maaih dorngx zornc zinh zornc nyaanh. Maaih hnoi nor, ninh nyei die ninh maa mbuo mbuox ninh, Dorn aac, se meih hlo aqv, hnyangx-jeiv maaih camv aqv, taux ziangh hoc dorng jaax. Ninh maa ninh die mbuo gorngv duqv daaih auv daaih bun ninh. Ninh nyei auv yaac mienh longx mienh, hnyouv longx nyei, lomh nzoih mienh jomc mienh daaih gapv jienv doic yiem. Yiem jienv lauh ndongc haaix yietc hnyangx nyei dorngx ninh mbuo yungz duqv dauh dorn daaih. Longc hnyouv nyei i hmuangv lomh nzoih horpc hnyouv nyei dorh jienv ninh mbuo dauh dorn. Lungh hnoi ninh caux ninh nyei die mingh liangx mingh ndeic, maaih ninh nyei auv caux ninh nyei maa yiem biauv dorh gu'nguaaz caux yungz jai yungz dungz. Liuz yungz jai yungz dungz yaac kungx buov wuon hnangv, haih benx hnyangx-hnyangx yungz daaih daic nzengc, mv duqv norm jai daaih maaic, mv duqv dauh dungz daaih maaic benx zinh benx nyaanh. Hnaangx yaac zoux duqv gaux nyanc hnangv, hnyangx baav zungv gaux. Liuz nor, ninh gorngv mbuox ninh nyei die, ninh nyei maa, ninh nyei auv, ninh naaic zuqc mingh domh mungv lorz gaax duqv gong zoux nyei fai, duqv gong zoux daaih bietv duqv norm baav zinh nyaanh daaih longc, mv zeiz nor ndau wuov mv maaih zinh nyaanh longc kouv haic. Ninh nyei die gorngv mbuox ninh, Dorn aac, maa mbuo die mbuo yietc seix mienh duqv meih nduqc dauh dorn hnangv. Hnangv gorngv meih mingh liuz, maaih haaix dauh haih borng duqv die? Ninh die hnangv naaic gorngv, mv baac ninh die dorh daaih hnamv, hnangv gorngv ninh dorn daaih mv mingh mungv, mv mingh domh laangz, mv mingh domh ziuh lorz gong zoux nor, da'gengh mv duqv yietc norm zinh nyaanh daaih longc aqv. Hnaangx zungv yietc hnyangx zoux mv gaux yietc hnyangx nyanc nor, ninh se nqoi nzuih bun ninh nyei dorn mingh. Ninh nyei auv deix ndorm lungh mv njang hnangv, jai nqaaix daauh sing, ninh auv jiez sin daaih zouv zuoqc hnaangx, yaac mv maaih lai zouv bun ninh. Zorqv hnaangx beu jienv, zorqv deix fan-ziu, zorqv deix ndaauv daaih nzutv jienv, dapv jienv buoqc jorngx, zorqv haaix louh zaangh jienv wuom bun ninh. Lungh mbuov mbuov njang ninh cuotv jauv mingh. Yangh jauv mingh loh, mingh i hnoi yietc muonz cingx daaih taux naaic domh mungv. Mingh taux daauh norm biauv buatc hlo nyei, ninh mingh ngaengv gaengh naaic gaax ninh mbuo ziouv jaa koi gaengh daaih. Ninh naaic gaax, Meih mbuo norm biauv naaiv nongc mienh zoux gong nyei fai? Biauv-ziouv yaac mbuox ninh, ninh mbuo mv maaih gong bun zoux nor. Ninh aengx mingh loh, da'hnangv naaic ngaengv jienv mienh nyei gaengh mingh, yietc norm jiex yietc norm, yietc norm jiex yietc norm, da'hnangv naaic ngaengv jienv mingh. Daaih mbu'ziex dauh yaac gorngv mbuox ninh, ninh mbuo mv maaih gong bun ninh zoux. Ninh aqv mingh gau hmuangx aqv loh, hnyouv yaac sie, jaang yaac nqaatv, yaac mau, mv maaih qaqv aqv nor. Mv haih haaix nor zoux aqv. Da'hnangv naaic yangh jienv jauv mingh hnangv, mienh mv nongc ninh zoux gong, ninh yaac mv haih dingh. Zoux gau mingh gau buatc maaih norm miuc nor, yie mbuo faix-faix nor, mv ndongc haaix hlo, ninh ziouc mingh ngaengv gaengh. Ngaengv buo sing dangh hnangv, ziouc maaih dauh ndau wuov fiou fim ong koi gaengh daaih. Ninh naaic gaax dauh fiou fim ong, Qiemx zuqc longc mienh zoux gong nyei fai? Fiou fim ong naaic gaax ninh, Meih daaih yiem ndongc haaix lauh? Naaic ninh gorngv, O, mv haih yiem duqv ndongc haaix lauh lorqc. Yiem hlaax i hlaax nyieqc hnangv zuqc nzuonx aqv. Wuov biauv maaih auv maaih fu'jueiv, maaih maa maaih die nyei, mv maaih mienh goux nor. Liuz dauh fiou fim ong ziouc mv caux ninh gorngv, ziouc waan gaengh guon nor, ninh ziouc zorqv buoz fongv jienv gaengh. Ninh gorngv, Yie za'gengh tov aqv. Yie mv maaih dorngx mingh aqv. Daaih gau yaac kouv, hnyouv yaac sie, jaang yaac nqaatv. Dauh fiou fim ong ziouc gorngv mbuox ninh, Hnangv gorngv meih zoux gong nyei naaiv nor, meih zuqc laengz, meih zuqc yiem naaiv lauh nyei tengx mbuo zoux gong, meih daaih haih duqv nzuonx. Hnangv gorngv meih daaih yiem hlaax baav nyieqc hnangv nor, yie mbuo mv haih zipv meih daaih ceix mbuo zoux gong nor. Ninh dorh daaih hnamv, hnangv gorngv ih muonz ninh lorz mv duqv dorngx bueix, mv duqv hnaangx nyanc nor, ninh hnangv jaax haih daic nyei nor, mau mv maaih qaqv, zungv hnyouv sie lauh haic. Nor ninh se laengz nzuih gorngv hnangv nor, yiem se yiem nor, fiou fim ong koi gaengh bun ninh bieqc mi'aqv. Caux deix zoux gong loh, gong yaac heng nyei, hniev ninh yaac jienv nyei, maaih haaix nyungc gong ninh yaac nzaaux zoux nzengc. Yiem gau lauh aqv, kuv jaang jiez gorn nor, ninh haaix zanc jangx jienv ninh nyei dorn, jangx jienv ninh nyei auv, jangx jienv ninh maa ninh die mbuo, ninh haaix zanc dorh daaih hnamv, nyei dorn aeqv, mbuo duqv maaih baengc nyei fai mv maaih, nyei auv aeqv, lorz duqv lai-hnaangx nyanc nyei fai, lorz mv duqv yaac mv hiuv. Nyei maa nyei die mbuo njien-youh kuh yiem nyei fai, a'hneiv nyei fai, hnangv haaix nor yaac mv hiuv. Haaix zanc yietc dorh ninh hmuangv doic daaih jangx jienv kuv jaang. Zoux gau 5 hlaax 6 hlaax nyeic jiex daaih, gunv zoux gunv lauh, ninh gunv la'kuqv mv ndongc haaix jangx aqv, mangc jienv ninh gong zoux hnangv. Zoux gau yiem gauh lauh haic aqv, fiou fim mienh gorngv mbuox ninh, Meih aav, yietc dauh mienh longc mienh caux yie mbuo naaiv zoux gong, se yie mbuo sienx duqv meih hnyouv, se yie naaiv mingh aqv, meih tengx yie mbuo goux yie mbuo zinh nyaanh. Maaih norm hnoi nor, ninh ziouc zorqv deix fiou fim mienh nyei nyaanh daaih wuov tengx wuov deix saauv, tengx wuov deix funx. Zueiz jienv naaic gu'nyuoz biauv funx aqv, funx gau jiex haiz mbeu mbeu deix oc. Ninh ziouc cau m'nqorngv daaih muangx muangx haiz fu'jueiv niaa, ninh ziouc koi gaengh mangc cuotv buatc fu'jueiv caan nyei ndau ga'nyiec nyienz lorz haic. Ninh dorh daaih hnamv jangx zuqc ninh dorn, ninh gorngv, Ei, ninh dorn naaiv ih zanc duqv mbu'ziex hnyangx aqv ni? Ninh dorn daaih hnangv ih zanc mv deix fu'jueiv nor njien-youh jatv nyei fai ni nor. Ninh dorh daaih funx yiem duqv 5 hnyangx aqv fai 6 hnyangx naaiv, ninh funx funx gorngv, O, naaiv mv zeiz lov, yiem gau duqv buangv 10 hnyangx ih hnyangx aqv nor. Ninh ziouc jangx zuqc ninh oix zuqc nzuonx aqv, hnyouv huaang, jangx zuqc ninh dorn mbuo, ninh auv-jueiv domh mienh mbuo, ninh zuqc nzuonx aqv, daaih lauh haic. Dih ndorm ninh jiez sin daaih, ninh ziouc mbuox naaic fiou fim mienh, Yie daaih caux mbuo yiem lauh haic aqv, buangv 10 hnyangx ih hnyangx aqv. Mbuo yietc norm zinh mbuo yaac mv biei, tengx mbuo zoux gong, yie zuqc nzuonx aqv. Deix fiou fim mienh ziouc mangc jienv ninh njeic njeic nyei, ninh gorngv, Meih gorngv daaih zeiz nyei, meih oix nzuonx yie mbuo daaih bun meih nzuonx aqv, meih yaac za'gengh yiem lauh nyei. Ninh ziouc mbuox deix fiou fim mienh, Se nyuoqc meih bun nyei gong-zinh yie daaih, yie caux mbuo yiem 10 hnyangx gaax zuqc mbu'ziex gong-zinh funx daaih bun. Wuov zanc ninh daaih caux yiem, ninh yaac mv gorngv gong-zinh mbu'ziex, baac da'faanh wuov deix zipv ninh hnangv oc. Liuz wuov deix gorngv, Meih yiem 10 hnyangx duqv 40 norm maan, 1 hnyangx 4 norm maan, duqv 40 norm maan. Fiou fim mienh naaic gaax ninh, Meih oix longc yie mbuo buang gitv meih aqv fai meih oix longc nyaanh? Ninh dorh daaih hnamv, ninh gorngv, Zinh nyaanh yaac haiz longc nyei. Ga'naanh gorx zinh nyaanh zungv mv maaih daaih maaiz hmei nzauv nyanc. Ninh yiem 10 hnyangx, nyaanh ninh yaac oix longc, ninh yaac oix longc wuov fiou fim mienh buang gitv ninh. Fiou fim mienh gorngv, Meih nyei 40 norm maan naaic, yie mbuo bun meih nyei. Gorngv meih oix longc yie mbuo buang gitv meih nor, yietc dauh buang gitv meih naaic 10 norm maan oc. Yie mbuo maaih buo dauh. Dorh daaih funx, ninh gorngv, O, ninh mbuo maaih buo dauh fiou fim mienh. Ninh mbuo yietc dauh buang gitv ninh aqv, oix zuqc bun 10 norm maan. Nor ninh dorh daaih funx funx hnangv nor, ninh caux zengc 10 norm, bun 30 norm liuz. Ninh gorngv, Hnangv nor duqv nyei. Ninh laengz longc 10 norm maan aqv, heuc wuov deix buang gitv ninh. Dauh dauh fiou fim mienh buang gitv ninh, mbuox ninh, Meih nzuonx domh jauv aqv, mangc jienv naaiv jauv, gan jienv jauv baengv zaqc nyei mingh hnangv. Mv dungx mingh zaaix, mv dungx mingh mbiaauc. Meih taux jauv-caax yaac mv dungx ngau zaaix, mv dungx ngau mbiaauc, baengv zaqc gan jienv naaiv jauv mingh. Bun 10 norm maan da'nqaang bun dauh fiou fim mienh. Liuz da'nyeic dauh fiou fim mienh buang gitv ninh, Mingh taux mienh nyei biauv naaic aqv, meih benx mienh nyei kaeqv oc. Ninh mbuo naaiv haaix gorngv meih zuqc naaiv haaix ei, meih mv haih lengc ninh mbuo. Da'nyeic dauh fiou fim mienh buang gitv ninh hnangv nor, nor ninh zorqv 10 norm maan bun jienv wuov deix, mv nzunc ninh zengc 20 norm maan hlo. Da'faam dauh fiou fim mienh buang gitv ninh, Meih zoux haaix nyungc aqv, maaih maanc zoux, mv dungx zoux ga'qiex beqv. Jaa-ndaangc meih oix zoux haaix nyungc maaih maanc hnamv nongx deix, tauv qiex bieqc, tauv qiex cuotv, hnamv cing nyei daaih maanc zoux. Liuz ninh zuqc zorqv 10 norm maan bun jienv da'faam dauh fiou fim mienh. Liuz nzunc aqv, ninh duqv deix buo dauh fiou fim mienh daaih buang jienv waac ninh, bun jienv kuv waac ninh liuz nor, ninh maaih 10 norm maan nor, ninh dorh jienv nzuonx aqv. Gan jienv jauv nzuonx, nzuonx gau buangh zuqc i dauh haih nziaauc doic nor, ziouc lomh nzoih yangh jauv daaih dongh diuh jauv yangh nor. Wuov deix gorngv, Ov, hnangv nor meih ganh nduqc dauh, yie mbuo maaih i dauh se gapv jienv doic. Lomh nzoih dongh diuh jauv yangh liuz aqv, gorngv jienv waac mingh mv nangc ndoqc, meih mbienx yie mbienx meih nor. Ninh a'hneiv haic loh, caux jienv wuov deix gorngv jienv waac mingh jatv jienv mingh loh. Liuz nor mingh gau ziouc taux jauv-caax ov nzunc naaic, dongh deix i dauh haih nziaauc doic naaic ziouc gorngv mbuox ninh, Ov, yie mbuo yangh naaiv mbiaauc bung, yangh naaiv mbiaauc diuh jauv-caax naaiv, mbuo yangh naaiv mingh nor gauh siepv, liuz jauv yaac gauh kuh yangh, mv go. Ninh nyei hnyouv gorngv, Ov, hnangv nor nor ninh oix gan jienv wuov deix mingh aqv nor. Weiv, liemh zeih huotv jangx zuqc da'yietv dauh fiou fim mienh mbuox duqv kuv waac ninh wuov niaa, mbuox ninh aqv, gan jienv jauv-zaqc mingh hnangv, mv dungx mingh zaaix, mv dungx mingh mbiaauc, buangh zuqc jauv-caax yaac mv dungx mingh zaaix, buangh zuqc jauv-caax yaac mv dungx mingh mbiaauc nor. Ninh mbuox wuov deix i dauh haih nziaauc doic, Mbuo ganh mingh aqv, yie gan jienv naaiv jauv manc-manc mingh nor. Ninh Gorngv liuz ninh gan jienv jauv mingh loh, wuov deix i dauh aqv. Ziouc naaic mingh mbiaauc bung jauv-caax mi'aqv nzuonx. Ninh ganh manc-manc mingh loh, mingh gau njiec horngz faaux zorng, jiex diuh ndoqc zuonx nor, faaux ngaanc mbong mingh ziouc haiz qiex mbui aqv oc. Ziouc haiz hoiv hoiv nyei heuc aqv. Ninh faaux gu'nguaaic zorng ninh ziouc mangc njiec huaav, ndo wuov ndoqc kuv, mangc njiec huaav ndoqv. O, buatc aqv, janx-zaqc luv deix i dauh haih nziaauc doic lorh. Ninh hnyouv hnamv hnamv ninh gorngv ninh oix zuqc da'nqaang mingh tengx wuov deix nor. Ninh yaac buatc wuov deix janx-zaqc naaic ziangh duqv hlo hlang nyei, liouc camv dauh nyei nor, ninh gamh nziex nza'heix dangh ninh mingh dangh wuov deix daix ninh fai nor, ninh yaac mv mingh. Ninh daaih gan jienv ninh jauv daaih baeng zaqc nyei mingh daaih hnangv. Da'yietv dauh fiou fim mienh gorngv mbuox ninh nor, mingh gau hmuangx loh nzuonx, nzauh aqv, lorz mv duqv dorngx bueix aqv, lomh ndiev hnangv. Ziouc hnangv nor zoux ni, hnyouv yietc sie jaang yietc nqaatv, lorz mv duqv dorngx bueix, yietv daaih yiem naaiv lomh ndiev. Gamh nziex ndomh maauh, gamh nziex hieh juv, gamh nziex tiv dangh ndomh maauh ngaatc ninh, hieh juv betv ninh nor. Mingh loh, tiux aqv nzuonx, ninh ziouc tiux hungx jienv ziouc tiux, tiux gau nor ziouc, oix, mangc faaux jiex zorng aqv, buatc maaih norm douz ngaeng ngaeng nor ziouc tiux jienv mingh oc. Hungx jienv guaax douz naaic ziouc tiux jienv mingh aqv. Tiux jienv mingh, tiux jienv mingh gau faaux taux naaic mbong-zorng aqv, buatc maaih norm biauv naaiv faix nyei nor, hmuangx aqv, nziemx aqv. Mangc mv buatc haaix ndau, ninh ziouc mingh ngaengv norm gaengh. Ngaengv daaih buatc maaih dauh ong gox nyei, mba'biei mbokv baeqc, wuov zuqv jienv lui-houx baeqc nyei, koi gaengh daaih se mbuox ninh bieqc biauv nor. Ninh bieqc biauv, dauh ong gorngv mbuox ninh zueiz jienv naaic zuov, ninh mingh ndamv wuom daaih tengx wuov dauh nzaaux zaux, se wuov dauh yangh jauv daaih go haic zaux hlopv. Hnyouv hnamv, uv, dauh ong ndongc naaic gox, zuqv jienv lui-houx mbokv baeqc nyei, ndongc naaic longx mba'biei mbokv baeqc nyei. Hnangv nor haih bun dauh ong tengx ninh nzaaux zaux ni? Ninh gorngv ninh dangh dauh ong ndamv jienv wuom taux daaih nor, ninh oix zuqc zorqv wuom daaih tengx dauh ong nzaaux zaux, mv zeiz bun dauh ong tengx ninh nzaaux zaux nor. Hui, huov jangx zuqc da'nyeic dauh fiou fim mienh gorngv mbuox ninh, mv lauh aqv, meih taux mienh nyei biauv, meih benx kaeqv mienh yiem mienh nyei biauv, ninh mbuo ziouv jaa hnangv haaix gorngv meih hnangv haaix ei. Meih mv haih ndo wuov gorngv mv ei ninh mbuo biauv-ziouv oc. Nor ninh jangx zuqc da'nyeic dauh nyei fiou fim mienh nyei waac oc, ninh ziouc ei jienv. Buo dauh ong tengx ninh nzaaux nzengc ninh nyei zaux mingh liuz nor, ninh zueiz jienv wuov liuz nor, dauh ong ziouc mbaih buoz biapv biapv daaih, ziouc buatc maaih dauh sieqv dorn nor lunx nyei, ziouc bouh jienv bienh daaih, buatc maaih jienv lai-hnaangx nyei nor, ninh ziouc mbuox dauh sieqv, Uix hnaangx mbuo nyei kaeqv mienh. Liuz ninh ziouc mangc faaux, buatc dauh sieqv mv maaih m'zing niaa, m'zing maengh mi'aqv. Nor dauh sieqv ziouc zorqv hnaangx daaih uix ninh, ninh ziouc daaih ei jienv jangx zuqc dauh fiou fim mienh nyei waac gorngv hnangv haaix zuqc ei nor, morngx nzengc baengc nyei. Nyanc lai-hnaangx haiz kuv dingc aqv, nyanc beuv nzengc. Ninh ziouc bueix oc nzunc naaiv, bueix jienv liuz deix ndorm lungh mbuov mbuov njang hnangv, ninh ziouc jiez sin aqv. Jiez sin daaih ninh ziouc gorngv ninh zuqc gaanv jienv nzuonx nor, zorqv hnengx jienv ninh mbuoqc. Ninh laengz zingh dauh ong, ninh mbuox dauh ong se laengz zingh camv, se bun ninh dingh dauh ong nyei biauv, aengx bun hnaangx ninh nyanc, tengx ninh nzaaux zaux. Se wuov dauh ong goux duqv ninh longx haic, mv baac ninh mv maaih hnyouv mbuox dauh ong, se laengz zingh wuov dauh hnangv. Ninh cuotv jauv mingh aqv, ninh zuqc mingh jauv go nyei nor. Liuz ninh laamx zaux cuotv ga'nyiec gaengh ka'ndau mingh hnangv, ziouc mba'hnoi mbiaangx oc, njang dingc daaih. Aa yuv, mangc dauh ong naaic mv zeiz hnangv a'hmuangx buatc wuov niaa. A'hmuangx buatc aqv, yietc dauh ong ziangh duqv longx, mba'biei mbokv baeqc, cuotv jienv lui-houx baeqc nyei, hnangv yietc dauh fin-mienh nor. Ih zanc aqv mangc aqv, buatc yietc dauh ong gox mba'biei buix buix, m'zing mbih mbix, nzanc siqv nyei, nyaah porng-porng laic gorx, mbu'ndoqc nquaix ndaauv gorx, ninh daaih gamh nziex, sin-biei yomh yomh nyei. Ninh hnyouv hnamv gorngv, ih zanc dauh ong naaiv mienh naaiv fai hieh guaiv mienv bei, ninh maiv doic wuov dauh nyanc ninh, ninh laengz zingh wuov dauh ninh mingh aqv. Ninh mingh nor, dauh ong gorngv, O, meih aav, maengc longx taux naaiv daaih. Yie oix tengx meih nzaaux zaux, meih yaac bun yie tengx meih nzaaux. Yie mbuox dauh sieqv uix hnaangx meih, meih yaac morngx nzauh baengx zaeng ninh hnaangx nyanc. Meih aqv, ei jienv maaih ziex dauh daaih taux nyei biauv daaih, ninh mbuo mv bun yie tengx ninh mbuo nzaaux zaux, bun hnaangx ninh mbuo mv nyanc. Yie daix ninh mbuo niaa, yie daix ninh mbuo biopv ga'ndiev meih souv jienv naaic aqv, biopv nzoih nzengc naaic aqv nor. Ninh daaih sin-biei yiem yiem gamh nziex gorngv mv fungc aqv oc. Liuz nor ninh ziouc naaic gaax dauh ong, Haaix nyungc dauh sieqv ni? Nyungc meih yaac mv daix ninh? Ninh gorngv, O, dauh sieqv naaic, yie zorqv ninh nyei m'zing mi'aqv, ninh mangc mv buatc yie, yie dorh ninh daaih tengx yie zoux nouh. Liuz nor ninh ziouc gorngv laengz zingh wuov dauh hnangv nor ninh mingh aqv. Nor ninh ziouc guinh sin daaih ziouc gaanv jienv nyei jauv siepv-siepv nyei, haiz dauh ong heuc ninh, heuc ninh zuov dangh nor. Ninh mv haih haaix nor zoux, mv haih mingh aqv oc. Heuc ninh da'nqaang daaih zuov dangh nor, ninh ziouc guinh da'nqaang daaih. Buatc dauh ong hnengx duqv mbuoqc ga'naaiv nor, bun ninh huotv cunv ninh, ninh youc ndongc wuov zipv jienv mingh aqv. Daaih maiv doic koi mangc aqv, daaih zipv jienv liuz jauv siepv gau. Mingh loh, mingh yaac aanx jauv. Hnengx jienv mbuoqc ga'naaiv haiz hniev deix nyei, ninh hnyouv hnamv gorngv mbuo duqv mienh nyei m'nqorngv jiex daic m'nqorngv haaix nyungc yaac maiv hiuv aqv. Daaih la'guaih hnangv naaic hnengx jienv mingh hnangv guangc yaac maiv doic guangc. Mingh yaac aanx jauv mingh gau, taux ndau wuov domh ndiangx-gorn nor zueiz jienv naaic hitv kuonx. Koi daaih mangc aqv, buatc nyaanh niaa, nyaanh maan, nyaanh mbic, nyaanh lengx lo haaix. Ninh gorngv ninh oix saauv gau mbu'ziex norm nor, camv gau saauv zungv mv hingh aqv nor, ninh ziouc a'hneiv gau ziouc hnengx jienv mi'aqv loh. Ninh daaih daaih hnamv gau, o, kapv bangc ndau wuov da'nyeic dauh fiou fim mienh mbuox duqv kuv waac, buang duqv kuv waac ninh, ninh se daaih yietc muonz njang se caux duqv maengc cuotv daaih. Da'yietv dauh aqv, fiou fim mienh aqv, siex cuotv ninh maengc cuotv daaih, heuc ninh baeng zaqc mingh, mv dungx mingh zaaix mingh mbiaauc, janx-zaqc se mv zoux cunv bun ninh. Nor ninh a'hneiv haic, jangx taux deix fiou fim mienh nyei waac, ziouc aengx gan jienv naaic jauv mingh loh. Mingh loh, mingh gau ziouc nzuonx taux mienh nyei ndeic, taux ndoqc dorn lo haaix, jiex zorng, faaux zorng, njiec horngz lo haaix mingh aqv. Mingh gau ziouc taux naaic laangz aqv. Mbiaangx naaic laangz daaih liemh zeih buatc haaix nor mienh camv gau, mbiouh mbiouh nyei. Mangc mingh aqv, buatc maaih dauh ong caux dauh houh saeng caan nor naaic mborqv jaax. Ninh hnyouv hnamv gorngv dauh houh saeng caan naaic fu ndongc naaic mv benx, dauh ong gox nzengc, ninh hnangv nor mborqv dauh ong. Ninh gorngv ninh oix nanv jienv biaav bieqc mingh fitv daaih dauh houh saeng caan gaax njaaux bei daaih nor. Jangx zuqc da'faam dauh fiou fim mienh gorngv mbuox ninh, meih oix zoux haaix nyungc aqv, meih zuqc hnamv nongx, manc-manc dangh, hnamv cing mingh, tauv qiex bieqc, tauv qiex cuotv liuz daaih manc zoux nor. Ninh ziouc ei jienv oc. Ninh ziouc maaih dauh dorc nor souv jienv ndau ga'hlen, ninh ziouc naaic gaax dauh dorc, Dorc aah, naaiv zoux haaix nyungc nor? Ninh gorngv, Uv, se korv-lienh gorx mv deix i fun ong aqv. 10 hnyangx jiex daaih, mv dauh ong naaiv maaih nduqc nduqc dauh dorn hnangv, jomc kouv ga'naanh gorx. Ninh nyei dorn mingh domh ziuh, mingh lorz gong zoux, lorz zinh lorz nyaanh nor, mingh duqv 10 hnyangx aqv, mv nzuonx, bun duqv daic mbeix nangh mbeix mv hiuv. Liuz mv dauh ong aqv, nzauh gorx liuz nor, ninh gorngv ninh mv haih ziangh aqv, ninh ganh daic, ninh ganh daic aqv nor. Ninh nyei fun aqv daaih njoux ninh nyei ong, caangv bun ninh ong daic, ninh ong ganh naaic. Ninh haiz cuotv naaiv, ninh mueic piaaix piaaix nyei, Uv, naaic ninh die caux ninh dorn niaa nor. Ninh ziouc heuc wuov deix simv ninh bieqc taux gu'nyuoz mingh ziouc, Die aah! Dorn aah! Nor ninh nyei die ziouc nongx zing daaih mangc gorngv, Naaic meih dorn aqv? Nor ninh gorngv, Aeqv, zeiz nyei oc. Yie nzuonx daaih, yie nzuonx daaih, nzuonx daaih lorz die, lorz maa mbuo, lorz nyei auv, lorz fu'jueiv nor. Ninh ziouc guinh nzuonx, Dorn aah! Nor liuz ninh dorn gorngv, Meih naaic nyei die? Ninh gorngv, Aeqv nor. Wuom-mueic piaaix piaaix nyei qam jienv doic nzuonx, nzuonx taux biauv ciev buatc ninh nyei auv, ninh nyei maa mbuo ziouc qaqv nyiemv. Ninh auv ziouc mbuox ninh se, Meih aav mingh lorz duqv nyanc, lorz duqv gong zoux liuz, meih mv horpc zuqc nzuonx aqv. Yiem wuov duqv. Meih nzuonx naaiv daaih daic hnangv loh, se a'hmuangx aqv, maaih nduqc nduqc yienv hmeiv hnangv, daaih daaih zouv torng daaih bun nqorngv hmuangx doic nyanc yaac ih hnoi zungv maaih hnyouv zouv, mv duqv nyanc aqv loh. Liuz ninh gorngv mbuox ninh auv se, Mv zeiz nzuonx daaih daic lorqc, nzuonx daaih maaih nyanc nyei. Mangc ga'naaiv, naaiv yie mingh gau duqv zinh nyaanh daaih, mv nzunc naaiv mbuo kuh yiem aqv nor. Ninh nyei maa, ninh die, ninh dorn mbuo caux jienv ninh auv a'hneiv daaih nzuonx, ninh duqv deix nyaanh daaih nzuonx, ninh mbuo hmuangx doic kuh yiem njien-youh ni. Nzunc naaiv kaav bangc deix buo dauh fiou fim mienh mbuox duqv kuv waac ninh, siex cuotv ninh maengc daaih. Hnangv gorngv mv maaih da'faam dauh mbuox ninh nor, ninh da'hnangv ninh nyei hnyouv hnamv ga'qiex beqv nor, ninh zungv bieqc mingh zorqv ninh dorn mborqv mun mi'aqv fai hnangv haaix nor yaac mv hiuv. Se da'yietv dauh siex ninh maengc, kaav bangc ninh mv mingh zaaix mingh mbiaauc, gan jienv jauv baeng zaqc mingh. Da'nyeic dauh se kaav bangc heuc ninh mingh taux mienh nyei dorngx, yiem mienh biauv naaic, mienh hnangv haaix gorngv meih zuqc hnangv haaix ei, mv dungx lengc mienh nor, ninh ei daaih. Ninh se daaih aengx duqv yietc mbuoqc nyaanh dorh jienv nzuonx. Wuov dauh yiem yaangv fai haaix nyungc se daaih mv daix ninh. Da'faam dauh fiou fim mienh aqv, mbuox ninh oix zoux haaix nyungc manc-manc dangh, liuz hnamv cing mingh daaih manc zoux nor, ninh cingx daaih ndau wuov mv zoux dorngc sic. Se hnangv nor oc. Gouv se dorng nzengc jiex mbuo naaiv, aengx dorh bieqc da'nyeic diuh gouv oc. Ninh mbuo gorngv loz-hnoi maaih i hmuangv mienh nor, dorng jienv jaa lauh aqv, mv maaih fu'jueiv, gox deix aqv. Liuz ninh mbuo yaac mv jomc kouv ga'naanh, yaac mv butv zoih mv butv zieqv, dorng jienv jaa yaac mv maaih fu'jueiv. Ninh nyei auv naaic hnyouv longx nyei, hnamv ninh nqox nyei, maaih noic nyei. Ninh nqox eix duqv zuqc nyanc hnyungv, ninh yaac lorz lorz daaih, zouv zouv daaih mbenc taux haaix baac ndiev bun ninh nyei nqox. Ninh nyei nqox zoux ciouv ninh yaac mv klo, diev jienv hnamv nyei, nongc hnyouv nyei dorng jaa. M'dauh nqox naaic doqc gorx ciouv gorx, haaix zanc yaac hemx jienv dauh auv yiem. Haaix zanc yaac hemx gorngv dauh auv naaic mv maaih jaax-zinh, auv-gox nqemh mv maaih fu'jueiv, mangc jienv zuqc hnoi gox daaih mv maaih haaix dauh goux nor. Dauh nqox naaic ninh mv oix longc ninh auv aqv nor. Zorqv ninh auv-hlo zunc guangc mingh, ninh longc duqv auv-dorn daaih, longc duqv sieqv lunx daaih nor, a'hneiv dingc aqv loh. Nzunc naaiv ninh hnamv gorx ninh daaih auv-dorn, ga'sie gox duqv longx gorx liuz, hnyangx jiex hnyangx yaac mv maaih fu'jueiv, zuov liuz ziex hnyangx zoux gorn nor, ninh nyei auv-dorn ziouc maaih gu'nguaaz. Liuz nor dauh nqox naaic za'gengh a'hneiv gorx daaih hnyouv hnamv gorngv naaic, ninh auv-dorn maaih gu'nguaaz naaic se dorn aqv nor, gengh longc hnyouv kaaix goux, ga'sie haaix nyungc kuv lorz bun nyanc, mingh haaix yaac mv bun mingh. Ndau wuov ninh ganh mbenc taux haaix baac ndiev bun ninh auv-dorn. Zoux gorn taux ziangh hoc yungz aqv, dauh nqox daaih a'hneiv gorx, yungz gu'nguaaz ndortv ndau daaih haiz ngaengc ngaengc deix mangc. Aa yaa, mv maaih buoz, mv maaih zaux, mv maaih sin-pei, maaih nduqc norm m'nqorngv hnangv. Nor ninh auv-dorn ciepv buatc ninh auv-dorn daaih ga'sie maiv doic mbuox ninh nqox. Ninh maiv oix mangc, ninh maiv doic mbuox ninh nqox daaih mingh guangc nor. Dauh nqox mv haih fungc zoux, dauh nqox zorqv norm ga'sorqv mbuoqc daaih zorqv norm m'nqorngv dapv jienv. Yangh ih jaax mingh loh, mingh guangc huaav domh jauv hlen, guangc jienv naaic jauv hlen liuz nor ziouc gaanv jienv nzuonx mangc ninh auv-dorn aqv nor. Norm m'nqorngv naaic daaih dapv jienv ga'sorqv mbuoqc guangc jienv naaic jauv hlen hnangv, yaac mv maaih mienh jiex jauv. Zoux gorn naaiv maaih buo dauh maaiz maaic mienh jiex jauv gorngv jienv waac jiex nor, norm m'nqorngv ziouc haiz oc, ninh ziouc biu aqv. Ziouc biu, ba'cikv ba'cikv deix, tengx yie, tengx yie nor. Nduov deix buo dauh maaiz maaic mienh za'gengh mv haih nor, naaic haaix nyungc ni haaix nor biu ga'cekv ga'cekv nyei, biu faaux gorngv tengx yie, tengx yie nor, ninh mbuo ziouc dingh daaih ziouc koi norm ga'sorqv mbuoqc daaih mangc. Norm m'nqorngv za'gengh biu cuotv daaih lorh. Haeqv deix buo dauh maaiz maaic mienh daaih siangx biatc jiez sin daaih mv gaengh buatc jiex, duqv norm m'nqorngv biu cuotv ga'sorqv mbuoqc daaih yaac haih gorngv waac nyei nor. Ninh mbuo deix buo dauh maaiz maaic mienh ziouc maiv doic gorngv benx guaix aqv, ninh ziouc nyei jauv siepv nyei gorngv mienh nor, norm m'nqorngv gorngv, Zuov dangh, mv dungx mingh. Liuz deix buo dauh maaiz maaic mienh daaih mv haih haaix nor, ninh gorngv, Yie tov mbuo dorh yie njiec mungv mingh liuz, buatc dauh norm maaiz maaic dorngx aqv, dorh ninh bieqc naaic, fungx ninh bieqc naaic, mingh an naaic, ninh tov wuov deix dorh ninh mingh nor. Norm m'nqorngv haaix nor tov liuz deix buo dauh maaiz maaic mienh nor, deix buo dauh maaiz maaic mienh hnamv jiex eix nor, aengx zorqv norm m'nqorngv dapv jienv ga'sorqv mbuoqc hengx jienv mingh. Ga'eix jienv norm m'nqorngv mingh, mingh taux dauh norm maaiz maaic norm laanh wuov, maaic zaah nyei dorngx wuov nor, ninh deix buo dauh maaiz maaic mienh ziouc zorqv norm ga'sorqv mbuoqc lorngx jienv dieh mbuox dauh maaiz maaic ong se, Yie mbuo maaih nyungc lengc jeiv nyei bun meih nor, huotv lorngx jienv dieh mingh mi'aqv nor. Dauh maaiz maaic ong ziouc daaih koi norm ga'sorqv mbuoqc cuotv daaih, aa yuu, cuotv norm m'nqorngv daaih, ninh mv hiuv duqv haaix nor zoux, zoux haeqv ninh siangx biatc nyei, ninh gorngv ninh hengx jienv mingh guangc aqv. Liuz nor norm m'nqorngv za'gengh gorngv jiex waac daaih heuc, Se tov meih mv dungx guangc yie, hnangv gorngv meih goux jienv yie caux meih yiem naaiv nor, yie zoux bun meih butv zoih butv zieqv. Meih maaiz maaic naaiv meih daaih oix longc zinh oix longc nyaanh, oix butv zoih butv zieqv, meih cingx daaih maaiz maaic mv zeiz nor. Dauh maaiz maaic ong gorngv zeiz nyei nor. Dauh maaiz maaic ong ziouc naaic gaax norm m'nqorngv, Meih za'gengh zoux duqv yie butv zoih butv zieqv. Gengh hnangv meih gorngv nor saah? Hnangv gorngv yie longc meih yiem naaiv, yie goux jienv meih nor, meih gengh zoux yie butv zoih butv zieqv saah? Nor norm m'nqorngv gorngv, Aeqv, gorngv meih goux jienv yie, meih mv dungx guangc yie, bun hnaangx yie nyanc. Yie gorngv haaix nyungc meih ei jienv yie nor, yie haih zoux meih butv zoih butv zieqv nyei. Nor dauh maaiz maaic ong ziouc hneiv oc. Longc norm m'nqorngv caux ninh yiem, ninh bun hnaangx wuov dauh nyanc, bun wuom wuov dauh hopv, bun dorngx wuov dauh bueix nor. Dauh maaiz maaic ong yaac za'gengh ei jienv norm m'nqorngv. Norm m'nqorngv naaic hnoi-hnoi mbuox jienv dauh maaiz maaic ong, mbuox ninh, Ih hnoi meih mingh haaix mingh haaix, maaiz zaah oc. Liuz maaiz aqv, maaiz mbu'ziex mbu'ziex hnangv oc. Liuz dauh maaiz maaic ong yaac za'gengh ei jienv norm m'nqorngv mingh maaiz zaah, maaiz gengh maaiz mbu'ziex hnangv, maaiz mbu'ziex daaih mienh yaac maaiz nzengc. Daaih liuz gunv zoux ninh gunv butv zoih, gunv zoux ninh gunv butv zoih oc nzuonx. Liuz nor norm m'nqorngv aengx mbuox ninh, Ih hnoi meih mv dungx maaiz aqv oc. Haaix dauh maaic haaix nyungc yaac mv dungx maaiz aqv. Meih mv zeiz maaiz nyei hnoi oc, meih maaic nyei hnoi hnangv nor. Ninh ziouc ei jienv norm m'nqorngv za'gengh mv maaiz aqv lorqc nzuonx. Mienh daaih maaiz ninh nyei nor, ninh maaic hnangv, ninh mv maaiz mienh nyei. Gunv zoux gunv lauh ninh daaih hnangv naaic ei jienv norm m'nqorngv. Norm m'nqorngv naaiv haiz gorngv ninh naaiv haiz ei zoux gorn ninh za'gengh butv zoih butv zieqv oc. Dauh ong maaiz maaic ong aac, ninh mbuo yiem norm mungv naaic se maaih hungh diex dinc nyei orqc. Maaih hungh diex hungh maac nyei. Hungh diex hungh maac yungz duqv nduqc nduqc dauh sieqv hnangv, mv maaih dorn liuz nor, ziangh norm mungv nyei mienh haaix ndau yaac oix longc dauh hungh diex nyei sieqv, ziex bung ziex louc, haaix dauh yaac daaih tov oix tengx dauh hungh diex zoux laangh. Haaix dauh mingh lorz ninh sieqv, ninh yaac gorngv, Mbuo maaih haaix nyungc bun yie oix longc nyei sieqv aqv? Haaix nyungc liouc mienh laengz bun nzengc, hlo yaac laengz bun jiex, faix yaac laengz bun jiex, yiem go nyei daaih yaac laengz, yiem fatv nyei daaih yaac laengz, yaac maiv maaih nyungc nyungc horpc hungh diex nyei hnyouv. Liuz norm m'nqorngv ziouc haiz cuotv oc. Liuz nor ninh ziouc oix longc dauh hungh diex nyei sieqv nor, ninh ziouc mbuox naaic dauh maaiz maaic ong duqv goux ninh naaic. Ninh gorngv, Ih hnoi meih zuqc mingh huaav hungh diex dinc mbuox hungh diex, maaih dauh kuv haaix nziaauc doic oix longc hungh diex nyei sieqv, naaic gaax hungh diex oix longc haaix nyungc. Meih mingh taux yie naaic. Dauh maa maaic ong ziouc gorngv mbuox ninh, O, m'nqorngv aac, mv haih saaiv ninh mbuo hungh diex. Fungc haaix nor haih mingh noic duqv hungh diex nyei sieqv bun meih longx? Ninh mbuo hungh diex yiem hungh dinc mbuo maaiz maaic nyei mienh hnangv. Meih aengx mv maaih sin-peix nduqc norm m'nqorngv hnangv, yie aengx nduqc dauh ong hnangv, maaic zaah nyei mienh hnangv. Nor m'nqorngv gorngv mbuox dauh ong, O, mv gamh nziex, pong-youv aac, meih gunv ei jienv nyei waac mingh aqv. Jiex norm jiez sin nziouv nyei daaih meih mingh huaav hungh diex dinc oc. Mingh taux mingh naaic mbuox hungh diex, meih maaih dauh kuv pong-youv oix longc hungh diex nyei sieqv, naaic gaax hungh diex oix longc haaix nyungc aqv, meih lorz daaih bun. Dauh ong aqv, maiv haih fungc zoux, eix hniev gau, mv oix mingh yaac mv haih fungc zoux, zuqc ei jienv norm m'nqorngv nyei waac mingh. Ninh ziouc jiex norm nziouv nyei ninh ziouc mingh loh. Mingh taux hungh diex dinc mingh ziouc buangh hungh diex. Dauh ong ziouc mbuox hungh diex, Hungh diex aac, yie maaih dauh kuv pong-youv oix longc meih nyei sieqv zoux auv, oix tengx meih zoux laangh. Naaic gaax meih oix longc haaix nyungc? Hungh diex ziouc hnamv loh, ninh gorngv, Meih nyei kuv pong-youv naaic maaih haaix nyungc bun yie? Ninh mv gorngv gorngv ninh maaih haaix nyungc bun meih. Ninh gorngv heuc yie daaih naaic gaax meih oix longc haaix nyungc aqv, ninh lorz bun. Hungh diex ziouc daaih daaih hnamv hnamv, haaix dauh daaih gorngv oix longc ninh sieqv, gorngv ninh mbuo laengz ziangx gorngv maaih haaix nyungc maaih haaix nyungc bun. Maaih mv dauh yaac zuqc nyungc gorngv ninh mv maaih haaix nyungc bun liuz, naaic gaax hungh diex oix longc haaix nyungc aqv, ninh maanc lorz daaih bun nor. Ninh ziouc haiz daaih ziouc lengc jeiv nyei, mv hnangv zuangx mienh, mv hnangv mienh camv nor. Ninh ziouc, hungh diex ziouc maaih maanc hnamv aqv, ziouc gorngv, Aav, se lorz dauh maaz bie maah! Se lorz dauh maaz daaih ziangh duqv longx nyei, nzueic nyei, baqv baqv wuov nyaah naaic zuqc yaauc nyei oc. Nyaah zuqc mbopv baeqc sai-saiv nyei nyungc yie daaih haih longc. Gorngv nyaah mv yaauc mv saiv mbopv baeqc liuz la'guaih ndau maaz naaic yie mv longc oc. Dauh ong aqv haiz cuotv naaiv a'hneiv loh. Ninh gorngv maaz naaic camv gorx, naaiv lungh ndiev haaix ndau yaac maaih, haaix nyungc mv longc gorngv longc naaic maaz naaic. Ninh mv zuqc za'heix nor, ninh ziouc njiec jiez sin daaih mbuox hungh diex, Maiv zuqc za'heix, hien daaih maanc lorz dauh maaz daaih longx nyei, nzueic nyei, maaz caan baqc baqv nyei, nyaah sai-saiv nyei dorh daaih bun meih. Dauh ong ziouc a'hneiv haic, ziouc gorngv guinh sin nzuonx aqv. Ndoqv m'nqorngv bun liuz hungh diex. Ziouc guinh sin daaih nzuonx, hungh diex gorngv mbuox ninh, Zuov dangh aqv, yie gorngv ganh nzengc aqv. Liuz maaiz maaic ong ziouc guinh nzuonx daaih naaic gaax, O, nyungc hungh diex maaih haaix nyungc gorngv? Hungh diex gorngv, Maaz naaic yie mv zeiz longc la'guaih maaz oc. Yie longc maaz naaic lengc jeiv nyei. Zuqc daaih taux naaiv nyei hungh diex dinc daaih buangh yie, daaih taux caux yie gorngv waac oc. Hnangv gorngv la'guaih maaz meih ken daaih taux daaih mv haih caux yie gorngv waac nor, yie mv longc oc. Nzuonx dauh maaiz maaic ong nzauh heix oc. Nzuonx ninh gamh nziex, nzuonx ninh mv jatv oc, mienv hmien mienv mueic cuotv daaih ninh ziouc hnangv haaix nor duqv laengz liuz hungh diex nyei waac, ninh daaih hnaqv hnaqv dingc nqorngv ninh daaih nzuonx daaih. Nzuonx taux ninh nyei wuov biauv daaih nor, norm m'nqorngv ziouc naaic dauh ong aqv, Pong-youv aah, meih tengx yie naaic gaax hungh diex hnangv haaix nor? Ninh se gorngv duqv haaix nyungc bun meih muangx nyei fai? Ninh gorngv, O, m'nqorngv aac, mv siaa oc. Bun haih lorz duqv bun hungh diex oc. Hungh diex gorngv daaih naaic, yie naaiv lungh ndiev yie zungv mv gaengh haiz jiex, mv gaengh buatc jiex, liemh gouv yaac mv haiz, mbuo nor haih lorz duqv bun hungh diex. M'nqorngv gorngv mbuox ninh, Pong-youv, pong-youv aac, meih gorngv mbuox yie maah, hungh diex hnangv naaiv gorngv mingh gaax. Hungh diex gorngv ninh oix zuqc longc dauh maaz daaih nzueic nyei, ziangh duqv longx nyei, nyaah sai-saiv mborqv baeqc wuov. Hnangv maaz ndongc naaiv camv, meih nor zuqc za'heix nor. Ninh gorngv, O, mv zeiz oc, m'nqorngv aac. Ninh gorngv dauh maaz naaic oix zuqc mingh taux ninh hungh diex dinc mingh buangh ninh liuz, mingh taux oix zuqc haih gorngv waac nyei, caux ninh gorngv waac ninh daaih bun ninh sieqv nor. Nor m'nqorngv ziouc gorngv mbuox dauh maaiz maaic ong, Pong-youv aac, meih nor zuqc za'heix, meih dorh yie mingh maaz laanh maah ndor. Dorh jienv yie mingh njang hnoi nziouv nyei mbuo mingh, mbuo mingh saau lorz jienv mingh, yie daaih maanc lorz dauh maaz, lorz duqv nyei lorqc. Maaiz maaic ong gorngv, Meih gorngv heuc yie dorh meih mingh, yie saau dorh meih mingh, yie gengh tengx meih kuonx hnyouv dingc aqv. Yie ziangh duqv ndongc naaiv gox, yie gengh gaengh haiz jiex gorngv maaz haih gorngv waac, haih mingh taux hungh diex dinc oc. Nor ninh dorh jienv norm m'nqorngv caux jienv ninh mingh loh. Saau nzengc mienh maaic maaz nyei dorngx haaix ndau, ninh haiz gorngv maaih dauh maaz haaix ndau mingh saau, saau gau naaiv ziouc m'nqorngv ziouc gorngv mbuox ninh, Dongh dauh aqv, meih maaiz jienv dauh maaz nzuonx naaiv oc. Nor ninh ziouc ei jienv norm m'nqorngv ziouc gengh maaiz dauh maaz daaih jienv nzuonx. Liuz ninh ziouc gorngv mbuox maaiz maaic dauh ong se, Jiex ndorm nziouv nyei oc, meih ken jienv dauh maaz mingh hungh diex dinc oc, mingh taux mingh bun hungh diex. Nor maaiz maaic dauh ong gorngv mbuox ninh, M'nqorngv aac, yie gengh haih tengx meih lorqc. Naaiv mingh taux daaih hungh diex zorqv yie bieqc loh fai daix yie aqv. Naaiv maaz la'guaih ken mingh taux mingh, dauh maaz yaac mv haih gorngv waac, meih hnangv nor zoux. Liuz nor norm m'nqorngv gorngv mbuox dauh maaz maaic ong, Maiv gamh nziex, meih gunv ken jienv, ken jienv dauh maaz mingh, mingh taux hungh diex dinc liuz duqv, tengx yie ken jienv taux wuov duqv, meih mv zuqc gorngv haaix nyungc. Nor dih ndorm nziouv nyei ziouc dauh maaz maaic ong ziouc za'gengh ei jienv norm m'nqorngv ziouc ken jienv dauh maaz mingh taux hungh diex dinc mingh ziouc bieqc ov, bieqc taux gu'nyuoz mbuoqc, uv, mienh camv gorx, hungh diex nyei sin-hlen mienh gox lunx, m'jangc jangc sieqv-sieqv mbiouh mbiouh nyei, ninh ziouc ken jienv maaz taux wuov daaih. Hungh diex ziouc, Hnangv naaiv haaix dauh la'guaih ken jienv maaz taux naaiv daaih? Naaiv gorngv, Hnangv nyei hnoi yie daaih buangh meih ni, gorngv mbuox meih nyei pong-youv gorngv oix longc meih sieqv, meih gorngv mbuox yie heuc yie lorz dauh maaz nzueic nyei daaih bun meih ni. Ih hnoi yie dorh jienv maaz daaih buangh meih nor maah. M'dauh maaz maaic ong naaic daaih gamh nziex gorx, hmien maiv hmuangx nyei cin-mborqc daaih zinx daaih nqaaux doic gaeqv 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 nyei. Hungh diex gorngv, Uv, za'gengh zeiz nyei orqc, yie la'kuqv mingh. Nyungc aqv, dorh meih nyei maaz daaih buangh yie gaax. Nor maaz ziouc dengc nyei mingh taux naaic hungh diex nyei ka'hlen fatv nyei. Ninh ziouc gorngv, Meih nyei maaz naaic haih gorngv waac nyei. Dauh maaz maaic ong yaac mv klo. Nor ndoqv ndoqv gau, dauh hungh diex gorngv, Nyungc yie mv haiz ninh gorngv waac sekv-sekv nyei. Dauh maaz ziouc huov ndoqv gorngv, Buang gitv hungh diex maengc ndaauv nor. Hungh diex duqv haiz njoux waac ninh ziouc m'zing hlo oc. Ninh ziouc souv jiez sin daaih taux maaz nyei ka'hlen fatv nyei ziouc, Maaz, jangx gorngv waac naaic za'gengh meih, meih nyei qiex, meih cingx gorngv waac nor. Dauh maaz ziouc huov ndoqv njiec, ziouc dau gorngv, Zeiz nyei oc, zeiz yie nyei, jangx gorngv waac yie nyei qiex nor. Weic zuqc naaiv hungh diex ziouc za'gengh m'zing hlo, nzuonx za'gengh lorz duqv maaz daaih, daaih taux ninh nyei hungh diex dinc daaih caux ninh gorngv waac nor, ninh yaac benx haiz hungh diex ninh gorngv haaix joux longc haaix joux nor ziouc, Meih nyei kuv pong-youv gengh lorz duqv maaz daaih bun yie, horpc nyei hnyouv aqv. Nyungc nor yie daaih duqv nqoi nzuih bun meih nyei kuv pong-youv longc nyei sieqv. Njang hnoi dorh jienv meih pong-youv daaih naaiv dinc oc. Hungh diex dinc daaih mbuo mbenc cing-jaa nor. Ninh ziouc a'hneiv dingc loh, ninh ziouc nzuonx loh. Nzuonx aqv, nzuonx taux mingh ziouc mbuox m'nqorngv, M'nqorngv aah, se maaz gorngv waac nyei aqv. Maaz caux hungh diex yiem huaav nyei aqv. Njang hnoi oc, mbuo zuqc mingh zorng jienv mingh hungh diex dinc, mingh zoux cing-jaa longc hungh diex sieqv aqv oc. M'nqorngv ziouc gorngv, O, a'hneiv aqv, laengz zingh aqv nor. Maaz maaic ong ziouc gorngv, Haaix nzauh oc, ninh hmien hmuangx aqv. Naaiv haaix nor ni naaiv? Ninh kungx-baeqc nduov hungh diex, gorngv ninh nyei kuv pong-youv mingh taux mingh yietc nduqc norm m'nqorngv daaih jienv gorngv-sortc mbuoqc hnangv haaix nor zoux, dangh hungh diex gengh daix ninh nor fai hnangv haaix nor mv bei mv hiuv aqv nor. Ziangh muonz bueix njormh aqv loh, hnamv camv gorx liuz nor, m'nqorngv daaih mv gamh nziex, mv zeiz heix ninh daaih njormh ninh nyei diuc ndorm nziouv ziouc, maaz maaic ong ziouc zorqv m'nqorngv dapv jienv gorngv-sortc mbuoqc jangx hnengx jienv mingh loh. Mingh taux hungh diex dinc mingh ziouc, mienh camv gorx ndutc daaix ndutc nyei mbenc orv mbenc diuv daaih zoux cing-jaa nor, mingh taux hungh diex mbuo daaih zuov jienv aqv. Zuov jienv dauh maaz maaic ong caux dauh maaz maaic ong nyei kuv pong-youv nor. Mingh taux buatc maaz maaic ong ganh nduqc dauh hnangv, hnengx jienv gorngv-sortc mbuoqc hnangv. Ninh ziouc naaic gaax, Hnangv meih nyei kuv pong-youv gorngv daaih longc nyei sieqv, ih hnoi ninh mbuo cing-jaa hnoi, mv buatc meih nyei pong-youv yiem haaix? Naaic gorngv, O, nyei pong-youv yiem naaiv nyei lorqc nor. Ninh bungx gorngv-sortc mbuoqc njiec ndau koi daaih, m'nqorngv daaih huotv biu cuotv daaih, Dongh yie oc, yie naaiv oc nor. Hungh diex daaih m'zing hlo nzengc, hatc ga'hlen mienh haaix dauh yaac sekv nzengc, wux jiez sin daaih nza'maengx morngx nqoi nzengc, gaengh buatc jiex nduqc norm m'nqorngv hnangv, yaac haih gorngv waac. Biu cuotv gorngv-sortc mbuoqc daaih, hungh maanc daaih nyiemv aqv loh. Hungh diex daaih mv hiuv duqv haaix nor zoux aqv, mv bun yietc ninh yaac duqv laengz waac nyei. Ninh hungh diex ninh gorngv haaix joux longc haaix joux. Hungh maanc nyiemv naaic gaax hungh diex, Meih jiex ndaangc oix laengz waac mv hiuv longx mv hiuv cing, la'guaih laengz gorngv bun mbuo nyei sieqv longc, longc nduqc norm m'nqorngv naaic hnangv haaix nor zoux nor. Hungh diex daaih hnyouv mv benx yiem, hungh maanc qaqv nyiemv yaac hnangv fungc zoux, ninh duqv laengz liuz daaih bun tengx ninh sieqv mbuo mbenc hnaangx zoux cing-jaa. Liuz mienh camv nzuonx nzengc aqv. Nzuonx ninh mbuo dorh jienv norm m'nqorngv caux jienv ninh sieqv fungx jienv bieqc taux ninh sieqv nyei gen mingh zorqv gaengh guon jienv. Hungh diex sieqv daaih qaqv nyiemv loh, bieqc gen mingh buatc nduqc norm m'nqorngv yiem wuov. Norm m'nqorngv buatc hungh diex nyei sieqv nyiemv gorx, ninh yaac korv-lienh mv haih nor, ninh zaqc tiuv ninh sin-sei daaih ov nzunc naaiv, benx yietc dauh houh saeng daaih nzueic gorx, mborqv baeqc, hmien lunx lunx nyei, ziangh duqv hlo hlang gorx, mba'biei hmatv jieqv youc youc nyei ndongc wuov nzueic hnangv. Hungh diex sieqv zaqc dingh mv nyiemv, zaqc hneiv gorx, ciepv buatc hnangv zaqc hnamv dauh dorn nyei oc. Nzuonx liuz nor maaih hungh diex hungh maanc daaih ziangh muonz mv haih njormh. Hungh maanc daaih qaqv nyiemv, korv-lienh haic mbuo nyei sieqv, ziangh seix mienh nduqc dauh sieqv hnangv, daaih bun m'nqorngv longc, Mbuo duqv hnangv haaix nor aqv nor, ziouc dinh ndorm lungh mv njang hnangv, ninh ziouc mingh nyangv ninh nyei sieqv nyei gaengh. Nyangv bongh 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 deix ninh sieqv mv koi, bongh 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 deix ninh sieqv mv koi. Zoux gau nyangv buo nzunc wuov nzunc nor, ninh sieqv ziouc koi, koi jiez sin buatc ninh sieqv longx nyei, ninh ziouc naaic gaax ninh sieqv se, Sieqv aac, hnangv haaix nor maiv bueix duqv njormh nyei nor? Ninh sieqv njeic njeic nyei, ninh gorngv, Buoz hungh diex caux hungh maac se ninh hnyouv sie haic nor. Liuz hungh diex hungh maac ziouc ndengh nqorngv bieqc mangc ninh nyei sieqv nyei gen yaac mv buatc haaix dauh. Mbuo duqv nqorngv yie haaix mbei nor, ziouc caux ninh sieqv gorngv waac nor, tiv dangh ziouc buatc maaih dauh hungh saeng nor, ziangh duqv nduqc wuov longx hnangv, hlo hlang mbokv baeqc lunx lunx nyei, mbuoqc biei hmaav jieqv yietc yietc wuov cuotv daaih. Naaiv daaih i hmuangv daaih m'zing hlo nzengc, a'hneiv nzengc oc. Hungh diex hungh maac daaih hiuv duqv gorngv nduqc wuov norm nqorngv se benx mienh yaac ninh nyei weiv se ziangh duqv longx gau nor, ziangh norm hungh diex dinc haaix dauh yaac a'hneiv. Yiem gau hnyangx lengh i hnyangx aqv, hungh diex nyei sieqv ziouc yungz duqv dauh gu'nguaaz-dorn daaih liuz ziouc hungh diex hungh maac ziouc gox ziouc tuix ninh nyei dinc daaih bun jienv ninh nyei sieqv caux jienv naaic norm nqorngv goux jienv liuz ninh mbuo njien-youh kuh yiem butv zoih butv zieqv nyei oc. Liuz nor, norm nqorngv nyei domh mienh diex maac dongh yungz ninh dorh mingh guangc wuov, daaih gox korqv nzengc, yietc hnoi jomc deix hnoi jomc deix, dorn-jueiv yaac mv maaih, gunv zoux gunv jomc aqv. Zoux gau daaih mienh camv haaix dauh gorngv se naaic deix i hmuangv naaic hnyouv mv benx, yungz duqv dauh daaih fu'jueiv hnangv yaac mv longc, dorh mingh guangc jauv-hlen wuov lungh zaangc kuei fuqv kuei loqc kuei dorn kuei jueiv ninh mbuo cingx daaih hnangv nor naaic. Goux zorpc se dorng nzengc njiec naaiv oc. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc guangc jienv gong daaih caux jienv dauh kuv haih nziaauc doic muangx deix i diuh goux zorpc. Dinh hnoi mangc gaax haaix zanc yie maaih ziangh hoc yie daaih maaih maanc aengx faan diuh baav siang-gouv fungx faaux naaiv bun mienh muoz mbuo muangx oc.